Días atrás iba camino a mi casa y me encontré con este grupo de moteros. Ambos iban en motos touring y uno de ellos me pidió probar la mía. Yo accedí porque nunca había manejado una moto del segmento touring. La verdad estaba algo nervioso, pero también quería acelerar a fondo a ver qué tanto poder tenía esta moto. Y fue solo pasar el semáforo para ver cómo uno de ellos arrancaba y ponía su moto en una rueda al mejor estilo brasilero. La verdad me dejó bastante impresionado y me motivé a acelerarle a fondo a esta moto que me habían prestado. Tenía muy buena respuesta al acelerador, pero sentía que le patinaban los discos. De todas formas, yo estaba listo para un candeleo a muerte con el otro sujeto que había levantado la moto antes. ¿Cómo crees que terminó esto?